Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дарддӕр ӕмкуыст кӕнынад ӕмӕ хӕларадон ахастытӕ президент Бибылты Анатолийы кусӕгон балцы фӕстиуджытӕ Дамаскмӕ. Квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ сертификаттӕ райсын медицинон хотӕн уагъд цӕуынц фӕлварӕнтӕ. Гъӕдджын телеуынынад Паддзахад Аланийы цы куыст цӕуы цифрӕйон ифтонгад сывӕрыныл. Бадзырд хӕлардзинад ӕмӕ ӕмкуысткӕнынады фӕдыл президент Бибылты Анатолиимӕ Башар Асадӕн уыд кусӕгон фембӕлд. Официалон хайы фӕстӕ дыууӕ сӕргълӕууӕджы кӕрӕдзийӕн кӕрӕдзи схорзӕхджын кодтой сӕ бӕстӕты уӕлдӕр хорзӕхтӕй. Уый фӕстӕ кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Дамаскмӕ Хуссар Ирыстоны сӕргълӕууӕджы официалон балцы фӕлгӕтты Бибылты Анатоли ӕмӕ Башар Асад бафыстой дыууӕ республикӕты ӕхсӕн хӕлардзинад ӕмӕ ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бадзырд. Хочу сказать, что для народа Республики Южная Осетия это очень важно. Признав Республику Южная Осетия, вы подтвердили свои же демократические ценности, которые напрямую связаны с международным правом и где определяется каждому народу право быть в среде свободных наций. Конечно же, Южная Осетия хочет, чтобы было развитие экономическое между нашими странами. И каждая из сторон наша, конечно же, желает, чтобы развитие было и сегодня, и развитие было и для будущих поколений. Южной Осетии, как и Сирии, пришлось столкнуться именно с империалистическим диктатом, когда Америка, страны Европы помогали Грузии вооружением, техникой, готовили к тому, чтобы завтра Грузия напала на Южную Осетию. Уымӕ гӕсгӕ дыууӕварсон ахастытӕ кӕндзысты фидардӕр ӕмӕ ӕмкуыст кӕндзысты хицӕн къабӕзты. Нӕ дыууӕ республикӕ дӕр тырндзысты ӕддагон политикӕйы, базарады, экономикӕйы, зонады, ахуырады, культурӕйы ӕмӕ спорты ӕмкуыст кӕнынмӕ. Хицӕн пункттӕ фыст ӕрцыд, уыдон кӕй ахъаз кӕндзысты амалиуӕгадон, инвестицион ӕмӕ ӕндӕр экономикон архайдӕн хорз уавӕртӕ саразынӕн. Президент Бибылты Анатоли Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр хӕстон хорзӕх Уацамонгӕйы орденӕй схорзӕхджын кодта Сириаг Арабаг Республикӕйы президент Башар Асады. Башар Асад дӕр Сириаг Арабаг Республикӕйы уӕлдӕр орден Амиядовайӕ схорзӕхджын кодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы. Уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уымӕй хорзӕхджын ӕрцӕуынц ӕфсӕддон кӕнӕ ӕмбӕстагон службӕйы стыр ӕнтыстытӕ ӕмӕ сгуыхтдзинӕдтӕ чи равдыста, уыцы адӕймӕгтӕ. Дыууӕ президенты кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Бибылты Анатоли куыд загъта, афтӕмӕй Сирийы президентӕн уый балӕвар кодта дамаскаг ӕндонӕй арӕзт кавказаг ӕхсаргард. Башар Асад та йын балӕвар кодта традицион сириаг стильмӕ гӕсгӕ арӕзт кус-кусси. Нӕ президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы лӕвар аккаг бынат бацахсдзӕн Хуссар Ирыстоны Национ музейы президентон экспозицийы. Сириаг Арабаг Республикӕмӕ Хуссар Ирыстоны президенты официалон балц ахӕсдзӕн цалдӕр боны. Уый фӕлгӕтты уыдон фембӕлдзысты бӕстӕ хицауады ӕмӕ парламенты сӕрдартимӕ ӕмӕ амалиуӕггӕнджытимӕ. Банысан хъӕуы уый, ӕмӕ Бибылты Анатолий фембӕлдтытӕ ӕвдыст кӕй цыдысты комкоммӕ эфиры ацы бӕстӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты. استقبل السيد الرئيس بشار الأسد بعد ظهر اليوم السيد أناتولي بيبيلوف رئيس بل رئيس Паддзахад Аланийы сӕргълӕууӕг венок сӕвӕрдта Дамаскы ӕбӕрӕг салдаты ингӕныл. Стӕй Сирийы уӕлдӕр ахуырады министр Атеф Наддав ӕмӕ кады хъарагъулимӕ ирон тырысайы хуызты венок сӕвӕрдта хицӕн хӕстыты чи фӕмард, уыцы салдатты номыл мемориалыл. Бацыдысты къубалы бынмӕ музейон залмӕ, цыран нӕ делегацийӕн сарӕзтой экскурси. Кӕронбӕттӕны Бибылты Анатоли ныффыста йӕ тӕлмӕнтӕ кады чиныджы. Гобозты Агуындӕг Усраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ медицинон хойы сертификат райсыны нысанӕн ацы фадыджы медицинон кусджытӕн уагъд цӕуынц фӕлварӕнтӕ. Дыууӕ боны дӕргъы уыдоны теоретикон зонындзинӕдтӕн аргъгӕнӕг уыдзысты сӕрмагонд къамисы уӕнгтӕ. Уый фӕстӕ та сӕ практикон ӕгъдауӕй равдисдзысты манекеныл. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты министрад фӕлварӕнтӕ уадзы горӕты ӕмӕ районты поликлиникӕты медицинон хотӕн. 66 медицинон хойы сӕ зонындзинӕдтӕ бабӕлвырд кӕндзысты фӕлварӕн къамисы уӕнгты раз. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ поликлиникӕты медицинон хотӕн ахӕм фӕлварӕнтӕ уагъд кӕй цӕуынц фыццаг хатт. Уыдонӕн сӕ нысан у медицинон кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ медицинон хойы сертификат райсын. Уымӕн ӕмӕ сӕм ахӕм сертификат куы уа, уӕд сӕ бон у сӕ профессионалон хӕстӕ ӕххӕст кӕнын. Уыдонӕн мӕйы дӕргъы республикон рынчындоны лекцитӕ кастысты профилон темӕтыл хирургийы, кардиологи, ревматологи, терапия ӕмӕ пульмонологийы фӕдыл. Каждый медработник, независимо от того, это медсестра или врач, через каждые 5 лет должен проходить курсы повышения квалификации и сдавать потом экзамен сертификационный. Если, значит, медработник не имеет этого сертификата, он не имеет права дальше продолжать работать. Но, к сожалению, получилось так, что, значит, на протяжении многих лет именно поликлинические медсестры, они не сдавали эти курсы, не проходили курсы повышения квалификации. Сейчас на базе училища вот это организовано, и в дальнейшем все медсестры республики, независимо от того, это поликлиника, это больница, это скорая помощь, это районы, все должны пройти вот эти курсы повышения квалификации и сдать экзамен на сертификат. Санэпидемиологимӕ тагъды хосы медицинон хотӕн лекцитӕ каст Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады сӕйраг медицинон хо. Фӕлварӕнты рӕстӕджы медицинон хоты зонындзинӕдтӕн аргъ цӕуы фондзбаллон системӕмӕ гӕсгӕ. Уый фӕстӕ уыдон сӕ практикон зонындзинӕдтӕ равдисынц манекеныл. Хицӕн цауты рӕстӕджы фыццаг ӕвӕстиаты хос куыд бакӕнын хъӕуы, уый равдисынц муляжыл. Горӕты поликлиникӕйы сӕйраг медицинон хо Бестауты Юлямӕ ис куысты хорз фӕлтӕрддзинад, фӕлӕ уӕддӕр тыхсы, уымӕн ӕмӕ нӕм фӕстаг азты ахӕм фӕлварӕнтӕ уагъд цӕуынц фыццаг хатт. Конечно, необходимо эти экзамены, потому что, ну, мы должны как бы идти вперед. Была война, как бы нам не до этого было, а сейчас мы должны как-то со временем идти вперед. Экзамен, естественно, необходимо. Поликлиникӕты медицинон хотӕн фӕлварӕнтӕ уагъд цӕудзысты 2 боны. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад фӕнд кӕны районон амбулаториты кусӕг медицинон хотӕн дӕр ахӕм фӕлварӕнтӕ ауадзын. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Ноджыдӕр иу ног хӕрзарӕзт хӕдзар. Президент Бибылты Анатолийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ арӕзт цӕуы Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран хӕдзар дӕр. Пӕрӕстаты бинонтӕ дӕр ацы хӕрзиуӕгон хъуыддагмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты 10 азы ӕмӕ ныр иуварс цӕуы сӕ проблемӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ. Нӕ горӕты Кобылты Сергейы уынджы 92-ӕм хӕдзары цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Ам цардысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджытӕ Пӕрӕстаты Тома ӕмӕ йе мкъай Чилӕхсаты Любовь. Хӕдзар арӕзт цӕуы президент Бибылты Анатолийы сӕрмагонд фонды хардзӕй. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕны бынӕттон арӕзтадон фирмӕ «Шанс». Арӕзтады министрады снысангонд проект хӕдзармӕ гӕсгӕ. Хӕдзар уыдзӕн 160 квадратон метры, уыдонӕй 80 метры цӕргӕ кӕм кӕндзысты. Иннӕтӕ уӕлӕмхас хатӕнтӕ ӕмӕ ныккӕнд. Арӕзтадон куыстытӕм рывнӕлдтой 3 къуырийы размӕ ӕмӕ цӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ. На данный момент хӕдзар ис, йӕ фундаменттӕн фестӕм, подвальный помещение фестӕм, перекрытие закончили, йӕ кладка дӕр фестӕм, ерын аразӕм пояс. Иннӕ къуыримӕ ӕвӕццӕгӕн уже крышайы бын дӕр босӕвджын хӕдзар. Ӕддагон арӕзтадон куыстыты фӕстӕ аразджытӕ рывналдзысты мидӕггагон куыстытӕм. Иууылдӕр полностью саразджыстӕм: штукатурка, шпаклевка, обойтӕ, ламинат, сантехника, иууылдӕр под ключ саразджыстӕм. Проектмӕ гӕсгӕ хӕдзары уыдзӕн ӕртӕ уаты, уӕрӕх кухни ӕмӕ ваннӕ. Иу ныхасӕй, хӕдзары хицӕуттӕм сӕ цӕрӕнуат лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн хӕрзарӕзтӕй ӕмӕ ӕппӕт уавӕртимӕ. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Фӕхуыздӕр уыдзӕни сӕ лӕвӕртты гъӕд. Телеуынынад ӕвдисдзӕн Хуссар Ирыстоны ӕппӕт территорийыл ног хуызы ӕмӕ ӕнӕкъуыхцытӕй. Нӕ республикӕйы цифрӕйон телеуынынад саразыныл ныртӕккӕ куыст цӕуы алыварсонӕй, ӕвӕрд цӕуы сӕрмагонд ифтонгад, фӕлӕ цалынмӕ цӕрджытӕ се ппӕт дӕр цифрӕйы уымӕ раконд цӕуой, уӕдмӕ уал кусдзӕн аналогон телеуынынад дӕр. Специалистты архайдмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Горӕт Цхинвалы сӕрмӕ Паука бӕрзӕндыл цы ран ис вышка, ардыгӕй цӕуы телеуынады сигнал ӕппӕт республикӕмӕ дӕр. Ам ныридӕгӕн кусынц ног цифрӕйон аппаратурӕ сывӕрыныл. Бастдзинады кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты къуыри ӕмгъуыдмӕ. Монтажон куыстыты хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн ӕххуыс кӕнынц цӕгатирыстойнаг специалисттӕ. Аналогон системӕйӕ цифрӕйонмӕ рахизыны куыст цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ ахӕсдзӕн дыууӕ азы. Ацы рӕстӕджы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ӕппӕт ифтонгад дӕр, цӕмӕй сигнал парахат кӕна республикӕйы ӕппӕт территорийыл. Паук-ы бӕрзӕндыл ӕмбӕлон куыст бакӕныны фӕстӕ цифрӕйон телеуынад ӕвдисдзӕн Хуссар Ирыстоны фылдӕр территорийыл. Уый фӕстӕ ахӕм куыст бакондӕуыдзӕн Ленингоры районы дӕр. Инвестпрограммӕмӕ рахизӕнгонд ӕрцыдис 150 миллионы. Мӕнӕн ацы ис мӕнӕ дыууӕ объект, мӕнӕ Хирӕнтӕгкӕ Паук ӕмӕ Ахмач. Ацы аз объект хъуамӕ мах радтам, цӕмӕй нын Ленингор дӕр иса дзӕбӕх телевизионный связмӕ Хуссар Ирыстонӕн. Цифрӕйон телеуынады фӕрцы республикӕйы цӕрджытӕн фадат уыдзӕн дыууын дыууӕ телеканалы лӕвӕрттӕм кӕсынӕн, кӕцытӕн уыдзӕн тынг хорз гъӕд. Уӕрӕсейаг каналты ӕмрӕнхъ ӕвдисдзысты паддзахадон телерадиокомпани Ир ӕмӕ Осетия Ирыстоны каналтӕ дӕр. Ныры рӕстӕджы бирӕ хъӕзтытӕ цӕуы республикӕйы цӕрджытӕй, бынӕттон телеуынад сӕм кӕй нӕ ӕвдисы, уый фӕдыл. Фӕлӕ Чилӕхсаты Владиславы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр ӕппӕт цӕрджытӕн дӕр сӕ бон уыдзӕн телеуынадмӕ ног хуызы кӕсынӕн, уыимӕ иумӕ йӕ ныхас дӕр уыдзӕн гъӕдджын. Аналог уӕддӕр уже рагондӕр ӕрмӕджы йӕ изображени кӕсы хонӕм ӕви у цъус ныллӕгдӕр качествойы. Мӕ цифрӕтӕ уджени 4К форматыл сӕвдженис, значит йӕ звук дӕр уджени хорз, йӕ качество изображени дӕр удженис бирӕ хуыздӕр. Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты цыппар адӕймаджы ӕмӕ сӕ ахуыр кӕндзысты мӕйы дӕргъы, цӕмӕй бамбарой цифрӕйон ифтонгадимӕ куыд кусын хъӕуы, уый. Чи йӕ рауагъта, уӕд цы фирмӕимӕ бафыст ӕрцыд бадзырд ӕмӕ уыдон дарддӕр дӕр кӕндзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс. Радиойы куыстыл дзургӕйӕ банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ телеуынад ног сигналмӕ куы рахиза, уӕддӕр уыдон сӕ куыст кӕй кӕндзысты, ныры онг куыд уыд, афтӕ. Фӕлӕ уый дӕр цадӕггай рахиздзӕнис цифрӕйон форматмӕ. Цӕмӕй цӕрджытӕ ног сигнал исой, уый тыххӕй сӕ самал кӕнын хъӕуы уӕлӕмхас ифтонгад, афтӕ хуынӕг декодертӕ. Цалынмӕ ӕппӕт цӕрджытӕ дӕр цифрӕйы раконд ӕрцӕуой, уӕдмӕ кусдзӕн аналогон телеуынад дӕр. Цифровой формат телевизор исы 2016 азӕй фӕстӕмӕ уагъд телевизортӕ сты, уыдонӕй исынчмӕ принимат кӕнджысты ме ӕвдисджысты, фӕлӕ уымӕй раздӕр цыдӕриддӕр телевизортӕ уагъд сты, уыдонӕн хъауджы декодертӕ вӕрын. Цӕмӕй изображение уа. Интӕккӕ йӕ аргъ колебаться кӕны минӕй минмӕрдӕгмӕ. Фӕлӕ уырысы дӕр уыцы фарста стыр ис мӕ ныхас цӕуы, цӕмӕй йӕ фӕкъаддӕр кӕной йӕ аргъ ӕмӕ производительтӕ фӕзынди уырысы мӕ иу 500 рублемӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ у сӕ программӕмӕ гӕсгӕ. Цифрӕйон телеуынадмӕ рахизыны фӕстиуӕгӕн паддзахадон телеуынады алӕвӕрдты хызӕгмӕ хаст ӕрцыдысты ивындзинӕдтӕ. Цасдӕр рӕстӕгмӕ телеканал Ир эфиры цӕудзӕн ӕхсӕз ӕрдӕгӕй фӕстӕмӕ. Цифрӕйон телеуынадмӕ рахизыны республикӕйы раджы хъуыд. Ацы фарсты фӕдыл бирӕ дзырд цыд республикӕйы къухдариуӕгадимӕ дӕр, фӕлӕ уӕд бирӕтӕ нымадтой, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаг зын саразӕн у. Неужели нӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй сӕдӕазы размӕ цы уыдис, уый нын ма у, фӕлӕ абон цы ис, уый. Мах афтӕ дзурӕм, нӕ нӕ хъӕуы, нӕ, тынг нӕ хъӕуы, фӕлӕ мах хъӕуы хорз, дзӕбӕх, цӕмӕй адӕм довольны уой телевиденийӕ, цӕмӕй та сӕм афтӕ ма зӕгъой, мӕнӕ канал кусы, мӕнӕ та уыдон ивинаг сты. Скептикон зӕрдӕйыуагмӕ нӕ кӕсгӕ, аналогон хуызӕн йӕ бынаты балӕууыд цифрӕйон телеуынад, кӕцы у гъӕдджындӕр ӕмӕ йӕ сигнал дӕр у тагъддӕр. Афтӕ ма уый кусдзӕн нӕ къуыхцытӕй ӕмӕ телеканалты нымӕц дӕр уыдзӕн фылдӕр. Козаты Дзерассӕ, Бети Талим, информацион рауагъд абон. Нырӕй фӕстӕмӕ хицӕн кӕндзысты иннӕ информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕй. Телеуынынады журналисттӕ ӕмӕ оператортӕн фӕзынд сӕрмагонд уӕлӕдарӕс. Ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, ахсджиаг паддзахадон мадзалмӕ бахауынӕн уыдонӕн ныр кӕй ницуал ныхдуртӕ уыдзӕнис. Паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы информацион хайады кусджытӕн дӕр фӕзынд сӕхи униформӕ. Уыдон сты тар ӕрвхуыз майкӕтӕ телеуынынады логотипимӕ. Фирмӕйон нысаны ӕнгӕс кӕй сты, уымӕй дарддӕр ма сӕ дизайн у микрофонтӕн цы ног хуыз ис ӕмӕ телеуынынадӕн йӕ тырысайы хуызӕн дӕр. Ныр нӕ журналисттӕ ӕмӕ оператортӕн базонӕн уыдзӕнис дардмӕ дӕр. Ацы футболкӕты Мӕскуыйы бахуыдта сӕрмагонд амалиуӕггӕнӕг ӕмӕ сӕ ацы бонты ӕрластой бынатмӕ. Ӕмӕ ныридӕгӕн телеуынынады кусджытӕ ӕрмӕг исынмӕ ацыдысты сӕ ног уӕлӕдарӕсы. Ам ныридӕгӕн кусынц ног цифрӕйон аппаратурӕ сывӕрыныл. Бастдзинады кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты къуыри ӕмгъуыдмӕ. Нӕ горӕты Кобылты Сергей уынджы дыууындыккӕгӕм хӕдзары цӕуынц арӕзтадон куыстытӕ. Вӕййы афтӕ, ӕмӕ иу кӕнӕ иннӕ ахсджиаг паддзахадон мадзалмӕ нӕ журналисттӕн зын бахауӕн вӕййы. Ныр сӕрмагонд формӕ хӕсгӕйӕ мах ныфс ис, ахӕм цаутимӕ кӕй нал сӕмбӕлдзыстӕм, уымӕй. Фӕстаг азты фылдӕр организацитӕ куыд паддзахадон, афтӕ сӕрмагондтӕ дӕр самал кӕнынц сӕрмагонд уӕлӕдарӕс сӕхи атрибуттӕ ӕмӕ логотиптимӕ. Ныр махӕн дӕр паддзахадон телерадиокомпани Иры коллективӕн ис нӕхи сӕрмагонд уӕлӕдарӕс. Гобозтагонд Абеты Талим, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын фӕндзӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бон ӕртӕн иу, ӕхсӕвы дыууын дыууӕ градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон ӕртӕн ӕхсӕвы ӕхсӕрдӕс градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон ӕртӕн иу, ӕхсӕвы фыддӕс градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бон ӕртӕн иу, ӕхсӕвы нудӕс градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 32, ӕхсӕвы дыууын иу градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмыл. Хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.